video-ko bon·e nina gita na·simang chakchike ia video-ko niangbone. Sakantikon mol·molenga, indakemina da·alni video vlog-de roramani ong·gen aro na·simangna chiring wa·ring na·simangna chingni area-o, chingni gittimo mai dakgipa chiringrang donga. Ia gimikko na·simangna mesokatgenmo. Na·simang ia video-ko niangskang chakchikangbomo, chakchike nipachina sakantikon mol·molenga. An·ching video-ko joljol niangnamo somaiko loss ka·gija. Soka, indakemina an·ching video-ko niangnamo, joljol an·ching ga·sugipa biaprangko na·simangna mesokatgen. An·ching joljol somaiko loss ka·gija, video-ko direct start ka·angnamo. Ia na·walchi, na·walchimo waria. Indiba na·simang apchuni nika, a·gitchaksakoba dal·e nika. Ia rama gitaba donga. Nibo chiringko doba ia gita. Ia gita doba ia gita. Ia gita chia ong·oba ia gita doba. Mikkao emina chi kimonga. Ia June-ni dal 14mo, 2020. Ja·man kisan gisikre dongna gita chinga ia video-ko tarie upload ka·atna am·enga. Ani madam. Ani madam sokbaengaha. Chukchuk. Na·song nikna gita man·gen. Indiba chi kimong ong·ani gimin name nikjaha mo. Na·simang name nikjagenchim ong·oba, kema ka·pachina sakantikon kema bi·atenga, unigimin video name ka·na gita man·ja, maina phone camera clear ong·ja, maina dam ong·ja phone-de. Ian ani madam mo. Ian waria wariade. Awin sok kato, awin sok kato. Ia angna dakchakgiparang donga, angni ripeng. Joni bimung Jasper ong·a, aro saksaba Alima. Aro angni bimungkon Taibes Marak ong·a. Uni na·simang angni video-ko bang·a nienga. Na·simang ia video-koba nigen ia, ka·donga anga. Nigen ia, na·simang video-ko. Aro ina tikangkugen, na·simang chakchike niangkubo mo. To tikachi wari dongkenga. Jadi ani madam, ina nawakode, patwajok. To, ani madam koi kan, ina ani madam wari. Oh, ini video ko niana mo. Darang bidi aur ong·ja mo. Chide nama indiba aur ong·ja chinga, pangna aur jani, aur jaman indi, gimikan. Nika ong·ja indi aur. Nado mana ma? Oh. Oh, oh, ini ha. Oh. Buang mana? Ai, tigachi nikatijok, tigachi wari. Sisang dokai, ai, nikna man·gen, ai. Chakchike niangbo video-ko, chakchike. An·ching gimik dakon chakchike, an·ching gimik dakgipa biapko nikna man·a, gimik dakgipa kamko ka·na man·a. Unigimin chakchike an·ching dal·e ra·na nanga. Na chakchikjagenchim ong·ode an·ching gimik kamon chisokja, unigimin an·ching iarang pilakko ma·sichakna nanga. Tigachi wari, tigachi wari. Tigachi wari jajok ian. Na·simang ma·siangna gita man·gen aro kattako na·simangna kal·atakenga. Tigachi wari jajok, aiwan tigachi wari. Waria, biwalde waria, dakpilde, dakpilde warija, indiba. Alam raksa gita waria mo. Nikna gita man·gen da·o. Niangbo, niangbo, chakchike niangbo video-ko. Aro chakchike nian baksa like ka·atbo. Like ka·an baksa mai dakna nanga, ching subscribe ka·na nanga, subscribe ka·bo, aro kantirong dakgipako sikdepbo, jedakode gital gital video angni upload ka·gipana na·songna sokanchina message. Altuni na·song nina gita man·gen aro mikkangchi jebako salo gital gital video-ko na·songna ka·atgen, wakatgen, anga upload ka·atgen, aro namnama video-rangko na·songna anga edit ka·pile sikpilirang anga cover ka·atgen, ba edit ka·atgen. Aro na·simang angna bang·bea support ka·bo, nike nambat video-ko anga tarianggen mo. Ian Tigachu, uare Tigachu. Da·o jang rongtokko niangen, jang rongtok. Chingni a·chakram biapko. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·atbo aro na·simang subscribe ka·atbo, nikemingna cancel dakgipa step-o na·simang ia gimikko dakna gita gualnabe mo. Na·simang gualna gita kenenga anga. Na·simangna talatenga, uiatenga. Da·o Tigachu wari toka, nikemingna matchotaha. Da·o jang rongtokko nitemo, jang rongtokko nibo hai. Chingni a·chakram biapko. Te sakgittamsa mande. Ian angna dakchakgiparang. Aba saksande re·bana kenachim. Indiba songa anga mol·molaha, uni gimin songba dakchaka angna. Namen mitela songba. Songni nike ka·sae angna nike re·a doachi dakchakani gimin. Jang rongtok bichikrak, ian bichikrak. Ia Tigachu wari. Aro jang rongtok, chingni a·chakram. Chingni songkon dokan nangge minga. Chingan South-ni manderang. Ian chingni a·chakram biap, diba da·o ja wachini somoide ong·ja, noktangtango chi man·a gimin, diba da·oni gita season-ni somoi chinga awa. Ian niangbo ma ian jang rongtok wari. Prap aswa. Lagi matchotamo an·ching. Video an·ching nikemingna da·o nokchi re·na gita chanchienga. Na·simang chakchike niangkubo, nokchi re·na da·o re·angnok. Joljol video-ko an·ching niangna ha, expect ka·na video-ko. Somoiko an·ching loss ka·jana, maina an·ching somoiko loss ka·genchim ong·ode an·ching video bakrogen mo, na·simang nina gitaba aratgen nikemingna an·ching chakchike niangchina sakantiko mol·molenga. Dosa rama pia nikemingna rama angkide nikemingna pis tongkudenga. Kali rap hamching iade. Rama mandile gautena.